Duniyair mazé zedún Ruáingga asé, beggúne WhatsApp mazé guzoró de, ó bázi ól uitará zoóna, ó bázi ól tuáñra zoóna, honíkka yián nohó de, aññí yó zai yián nohó. Fottí ekzonottú nizor decór mazé wafes za foribó né? Keén hoón? Za foribó de, tará tulo sai. Hámaha zaibálla erada né? Zaibálla erada né? Hóde huzur, ehón hoilé zaiyum bóiya. Hondilla zoóde, forikká zomanar mazé bóle, eçé, giya dhála mukor mazé manúic cúdu noósi félai. Ósi yóre ítara dhahathi goródde thaimor mazé guli dóijje. Guli dóijje de eçé kep tani félai de eçé dókot bazi giyói. Ela guli noká fuçer, ite de thiya nodibálla buli ói, mukkán firai ere bari uggúa baijjé mottó zar gulite hái mori giyói. Yá, yá, añáráre zaite hoilé beggún eilla zaiba goi de bálla. Zetodin foijjonto nizor bútore e tinnán amol ín no aiyé, etodin foijjonto Arkanor mazé zai faribá de, cóhid ói faribá de, mori faribá de, honíkkaye zaga yíanoré azad gorí, nizor baf dada dinna zobin, nizor maye biyaiyé de zobin, nize zobin yíanottún dán hái, zobin yíanottún hák hái, zobin yíanottún mas hái, añára dhoóñr óiyi de, zobin yíanor mazé zaiyóre azadir sáte táki imán hoilé, hotá yían misó. Hoán ham añáráttu gorá foribó? Tinnán. Allar nobir sáhabi ókkol zettór mazé Mokkattú Modina giíl goi, borabor 8 bosóror mazé, bosór ibá ta, zendilla añáráttu 8 bosór furaiyé, endilla 8 bosóror mazé abbar Mokkaré azad goríyoré, Mokka Córiforé musúlmanor átor mazé aníl de, musúlmane hókumot kaim goijjíl 8 bosóror mazé. Keéngorí goijjé? Ítarattú sifot e tinnán accíl de, ziínoré Allataala Kuranor mazé hoói de. Dhoóñr sunnot. Honíkka zodi salam diyé de óile, zibáre salam diyé, íbaroré tinnán wajib. Hoán? Tinnán. Ek lombor, salam diyé de óile salamor juab don. Dui lombor, zibáye salam diyé, íbaré don. Zibáye salam diyé, íbaré don. Tin lombor, salamor juab zibá dibó, íba zibáye salam diyé, íbaye fúna fán gorí diya foré. Yá, aññí ekzone salam diyí de, keén tará agagura giyé, onorá juab diyé de, añára durut dun ói. Salam diyí de, onorá juab kessúye diyé, kessúye no de. Salam dile añár faida, juab dile onorár faida no. Aññí salam diyí de óile onorár faida, juab diyé de óile añár faida. Aññí onorálla ekkán dua goillám, onorá añálla ekkán dua goríba. Ere bútore zodi se juab diyé de, ere bútore Allataala honíkka duaré kobul goré de óile, añár ekkán ki óito? Faida óito. Allahu subhanahu wa taalar ocimana meherbani. Aziya Ingrazi con 2025, Februari macór 10 tarikór rait. Añárar Arobi con 1446, Caban macór 11 tarikór rait. Aziya onorár mahallar kessú juwan ókkolore usila banai, Aziya de ekkán Kuranor mahfil kayem gorai. Añára kessú gunágar bonda ókkolore hoibálla, ar kessúre fúnibálla. Allaye de ekkán toufik diyé, yián Allah Rabbul Alaminor boro ehsani. Añár torfóttun ze zuwan ókkole aziyar mahfillán kayem goijjé, tarár hañsé ogana cúkuriya, dui lombóror mazé aros. E mahfil kayem goríbálla zendilla ettefak óiye, e óite loiyóre moot foijjonto e mahallar mazé zedún ham gorá forer, ín beggúnun onora zuwan ókkol beggúnun ettefak ettehador sáñte goríba buliyóre añí acá yó gorír, aros ó gorír. Íba Caban mac, montun aibó de íba Romzan mac. Aziya añárattun nizor dec híjorot goríyóre Bangladecór mazé aiccí de aziya 8 bosór. 8 bosór óigiyoi, ene solafira gorír de añára. Decór mazé accílam de tún, Bangladecór mazé aiyóre aziya 8 bosór zindigi gorír de eçé, decóttun aró eçé añárattun kiyun asé. Kiyun asé. Hoó de huzur, una kessú dahá no zar, bará dahá zar de beggúlun. Beggúlun bará no né? Decór mazé duk goittó de zamaiye. Eçé aiyóre bouye thiañ hamai farer. Tóile zamaittún aró bouye bicí far. Tóile decóttun aró eçé yíanot bicí. Dui lombóror mazé, decór mazé boiçá tái no fari, duk gorí há foijjé, eçé boiçá tái farir, yíano bicí. Tin lombóror mazé, decór mazé zedún ham ókkol gorá foijjé, ín beggúnottún azuri óiyore añára eçé boiçá tái farir. Yían ekkán bicí. En no né? Nizor decór mazé kétir ottór mazé kéti goríyore moris fagaiyó. Masór thaimor mazé massín gudáttun, nizor gudáttun duk gorí otóba hálottú sai ainno. Ál goríyore dán faiyó de entún soil suriyóre bát raindó. Ek ottó hána endilla gorí háiyo de hána, azi 8 bosór foijjonto honikka yó hoi faribá né endilla ek ottó hána háiyi? Asé né? Honó nokó maton. Asé né? Añára zedún hána ókkol eçé hái, íbar garanti asé né halal né haram? Hoó de huzur, añára alem ókkolottu táibo falla. Añára beton faidde ín loi bazar beggúlun kinir. Soillán hontarar? Soillán hontarar? Sorkaror. Sorkari bante aner hontún? Hoó de bajetóttun. Bajetor mazé thiañ hone der? Zedún kiristan ókkol asé tará der. Tui ítara imoti goré de niki, thiañ ín imoti gorí, sóori gorí ore hamaiyóre de daráre. Keén hon? Imoti gorí de né? Niki ál saic goríyore, hálal hamani goríyore añárálla thiañ de de? Tahakik goríyore só, beci issá thiañ, zuwa kélar thiañ. Noóile bol kélar thiañ. Toi obázi aññí eçé aiyóre, ítarar sórharor mana bái din háiddo iri, kintu decór mazé ek ottó hána, nizor kétir moris loi, nizor hálor mas loi, nizor dán loi, nizor zobinor dán suriyóre, soil banaiyóre dán bát uçáiyóre háiye de, ek ottó hána aijja 8 bosóror mazé hone háiye de yíanor garanti di faribá? Dui lombor, yára góror mazé no tákir, fottí zonottú gór asé toó. Siyai siyai aiyóre zodi góror mazóttu meçi kurá cúru dóre, honikka hoói faribá né, eçé meçi kurór hoói? Hoói faribá de endilla honikka asé né? Hoóde tuáñrare entú loizaiyóre kemp kuri loizagói forer. Siyasi sar, añár zagagán bisibar lakká cúzuk do na. Eçé honikka bisi faijjé de asé né? Onorá yó giya dul falla. Aññí geille sátta mazé wazot zaidde manúic uggúa hoódde, "Huzur, Allar mazé jonnot dibo din hondilla hone hoóibo?" Eçé te añáráttu de mone mone lagedde jonnot dór hoódde kiyá? Aññí hoóidde kiyá? Hoódde, "Huzur, góror mazé ze sen gaat no mari, e sen añárár hosarar mazé maredde no né?" Añára decót accílam de yá dóro accílam né, yá dóro óiyi? Ki hoón? Decót dóro accílam né, eçé dóro óiyi? Hoóde, "Huzur, eçé dóro óiyi." Keéne? Eçé ekzone arekzone maille súrai no lo. Te toré maribó de hone súraibo? Saite saile añára sairó dhahattú komzuri. Ziyán saiba só. Ziyán goríba goró. Zeto tobka hásol goríba goró. Añárar ekkán nam táibo de yían óilde, Arabir mazé óile muhájer, Bangladecór mazé aiyóre foila foila añáráre ki hoil? Córonartiri. Yárfore Ingrazir mazé hoódde rifuzi. Duniyair mazé Allaye hotá, bonda ókkole hotá hoódde ér bútore. Allar bonda ókkole zuban yíane matedde ér bútore beggúnottún aró niroc mata óilde ziyánore rifuzi hoó. Aziya zar zar moto tete zaga yíanor mazé aiyóre añáttun aró barik honikka nái. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore buzíyore amol goríballa buli toufik ata formok. Soledde ibár mazé añárar bútore fottí ekzonor kolobor mazé ekkán jinis zani loon sáde, Allar nobi Mokkattún híjorot goríyore Modina gil. Thaim yíanor mazé Allar nobir dilor mazé ekkán ocánti accíl de. Allar nobi fura zindigir mazé monor perecani loi, dilor perecani loiyóre tinbar sukor faní zaijjil. Hobar? Tinbar. Ekbar óiye de Hozorot Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, zibá Allar nobir foóila bibi, íba duniyattún entekal ónor fore. Dui lombor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu, íbare Uhudor lorair mazé cóhid gorí felaiyé dé, íbar hán, nak, holizare, sinare kúliyóre holiza nela felaiyé dé, ín dekíyóre Allar nobiye perecanir hañda hañdil. Tin lombor mazé Allar nobiye sugór faní zaijjil dé, Mokkattún Modina zaibar cómot mazé, addán fotor mazé firi, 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 duni sugór faní zari di diyóre hañdil. Ó Arkanor musolman ól, añára yó fottí ekzone hállan faraibar cómot mazé fissá firi firiyóre, fottí ekzone sugór faní zaijjilam dé no né? Zeçé añáre añár bafe biyaiyé, zeçé añáre añár maye biyaiyé, ze zagar mazé añár maye añár bafe añáre falana goijjé, zobin yíanoré felaiyóre aigiyói dé, añára beggúlone firi firi sugór faní zaijjilam dé no né? Azi añárattún 8 bosór óigiyoi, dec yíanor mazé wafes zaibálla buliyóre honíkkattún erada dóka nái. Yá eçé boyanor mazé, jihador boyan zodi goillé, honno honno zaibálla toiyar asé, sai át tulo, sai hoilé beggún tíyai zagói. Íbattú zodi fusár loile tui hoóñtte zabi uçá, tui zasi na. Mizanor mazé 14 wasi gá asé dé eçé, sóuwa asé dé gaibolla, sóuwa asé dé házorolla. Ér ar duwá asé dé mutokolimolla. Ana nahnu ziín hoóra, iín mutokolimor siga. Eçé WhatsApp or mazé gura duniyair mazé zedún Ruáingga asé, beggúlune WhatsApp or mazé guzaré dé, ó bázi ól uitará zoóna, ó bázi ól tuáñra zoóna, honíkka yían nohoó dé, aññí yó zai yían nohoó. Fottí ekzonottú nizor decór mazé wafes za foribó né? Keén hoón? Za foribó de tará át tulo sai. Hámaha zaibálla erada né? Zaibálla erada né? Hóde huzur, ehón hoilé zaiyum boiya. Hondilla zoóde, forikká zomanar mazé bóle, eçé, giya dhála mukor mazé manúic ódun óusi félaiye. Óusi yóre ítara dhahathi goródde thaimor mazé guli dóijje. Guli dóijje de eçé kep tani félaiye de eçé dókot bazi giyói. Ela guli noká fuçer, ite de thiya nodibálla buli ói, mukkán firai ere bari uggúa baijjé mottó zar guli te hái mori giyói. Yá, añáráre zaite hoilé beggúne lezza gori falla. Zetodin foijjonto nizor bútore e tinnán amol ín no aiyé, etodin foijjonto Arkanor mazé zai faribá de, cóhid ói faribá de, mori faribá de, honíkkaye zaga yíanoré azad gorí, nizor baf dada dinna zobin, nizor maye biyaiyé de zobin, nize zobin yíanottún dán hái, zobin yíanottún hák hái, zobin yíanottún mas hái, añára dhoóñr óiyi de, zobin yíanor mazé zaiyóre azadir sáte táki imán hoilé, hotá yían mis óibo. Howán ham añáráttu gorá foribó? Tinnán. Allar nobir sáhabi ókkol zettór mazé Mokkattú Modina giyíl goi, borabor 8 bosóror mazé, bosór ibá ta, zendilla añáráttu 8 bosór furaiyé, endilla 8 bosóror mazé abbar Mokkaré azad goríyoré, Mokka Córiforé musolmanor átor mazé aníl de, musolmane hókumot kaim goijjíl 8 bosóror mazé. Keéngorí goijjé? Ítarattú sifot e tinnán accíl de, ziínoré Allah taala Kuranor mazé hoói de. Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formar, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Muhammod ibá Allar Rosul. Ze honó uggwá Allar bonda Muhammodoré Allar Rosul de yían no mane, Otóba Muhammodore Allar Rosul de yíanor mazé cók goré. Óde manúic íba musolman no óibo, manúic íba musolman no óibo. والذين معه أشداء على الكفار. E Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáti zará sahabaye keram ókkol accíl, ítara kaferor mukabalar mazé endilla far zendilla sokto accíl, yáttun aró beci sokto accíl. Fare honikka lari fare né? Farore zendilla lari no fare, sahabaye keram ókkolore kafer ókkole lari no fare. En kafer ókkolor mukabalar mazé sokto accíl de sahabaye keram ókkol. Gozwaye Bodoror lorair mazé 313 zon sahabi. E 313 zon sahabire Allar nobiye Gozwaye Bodorolla buli basi loiye. E thaim yíanor mazé 311 zonore konfom gorí felaiye. Sáadde Allar nobiye sahabaye keram ókkolor hátaror mazé duwa fuwa, thengor mazé, bujjolor mazé bót diyóre uormikká. Sahabaye keram ókkol zará juwan asé, tará dhoilla goríyore, matare usol goríyore tiyaiye. Duwa sahabi. Ín hákikoton gura fuain. Ítara bujjolor mazé bót di, gaare usol goríyore tiyaiye de. Ebela Allar nobiye sáadde tará dunuzon gura fuain. E gura fuain dunuzonore dhaki hoódde, tuáñra aijjó jihad goríba, tuáñrattú thaim no aiyé, tuáñra jihad gorí no faribá. Ettunor mazé sahabaye keram ókkolor bútore, e tará duni báiyor bútore ekzone hoódde, Ya Rosulallah, one sahabaye keram ókkole goba dedde, Ya Rosulallah, ene bútore zibá boro bái asé, e boro bái ibáre zodi jihad goríballa lodde óile bála óibo. Fua ibá beci mozbut, fua ibá beci sokto. Ibáre zodi kafer loiyóre mukabela gorá dódde óile kafer ókkolore oñçaibo. En zettót mazé óiye Allar nobi ek báiyore loiye. Ettunor mazé cóñço báiye dhak mari hoódde, "Ya Rosulallah, one añár báiye jihad gorí faribó de, añár báiyore loiyon. Ibá añár boro bái de tolla. Kintu añár boro bái loi añí loiyóre boli dóri dóile, añár boro bái añár loiyóre boli dórar mazé no fare, noóile añára duni báiyore boli dóra do." E honnúa hoódde? Cóñço báiye. Ebela thaim yíanor mazé Allar nobi hoódde, "Thík asé, zodi se tuáñra duni zon boli dóro de, tui zodi se tor boro báiyore oñçaiyore tui zito dóile, hoódde tore hoódde añí jihadolla buliyóre kobul goríyum." E zettót mazé hoiyé, ebela duni báiye samne samne óiye, ibár cóñço báiye hoódde, "Bodda, toré to Allar nobiye jihadolla mani loi félaiye. Toré hone Allar nobiye ar firai no dibo. Kintu añí zodi tor loiyóre boli dóri dóile, e boli dórar mazé zodi tui zodi añáre oñçai felos, añí jihador mazé tái, jihador mazé zai no faijjum, añáttun jihadot zaibálla beci arzu lager." Bodda, boli dóribar cómot tui oñçi zais goi, añáre ekka zitaiyóre mori ekka fúañti loi zais. Ebela tará dunuzon boli zettót mazé dóijje, boro bái oñçiyóre cóñço báiyore zitai diyé. Ebela zitai diyóre Allar nobi hoódde, "Thík asé, duni bái zo." E Gozwaye Bodoror lorair mazé zai, sahabaye keram ókkol ekzonor baade ekzon, uggúa zodi bura mikká óile ar uggúa hoicca mikká, uggúa zodi hoicca mikká óile ar uggúa gura mikká. Endilla goríyore sahabaye keram ókkol borak gorí, borak gorí der. E thaim yíanor mazé Hozorot Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu, ibár denda háttú firi saádde uggúa gura fua, banda háttú firi saádde uggúa gura fua. Ettunor mazé mone mone uggúa ocánti aiccé de, "Ó Allah, aziya Gozwaye Bodor ibá musolmanor foila lorai. Ar ze thaimor mazé añára lorai goittó aiccí de 313 zon sahabi, ar mukabela goittó aiccí de kafer ókkol 1000 foijjonto. Tará fottí ekzonor átor mazé toluwar asé, añárattún 50 zon miliyóre ekkán toluwar, hozon mili? Añára e thaimor mazé lorai goittó aiccí ze thaimot, Ó Allah, añár zodi dhen háttun, banda háttun duwa zodi mozbut manúic óito, añí zodi honó musibotor mazé fori dóile, more ekka modot gorí no faitto né? Ín hone hoó de? Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhu. Ebela thaim yíanor mazé gura fua ziba dhen háttun asé, íba yá sai dóri hoó de, "Ó sasa, one Abu Jahillare sino né? Abu Jahillare sino né?" Te Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhu hoó de, "Ó gura fua, tui Abu Jahillare keén goittí?" Hoó de, "Añí fúnni de Abu Jahillaye bóle añárar nobi jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoó de Mokka Corif táite beca beci tokolif diyé, beca beci hoctho diyíl, beca beci tokolif ókkol diyíl. Añárar nobire bóle beci galagali goittó. Añí hoó de Allar loiyóre hotá gán loi wada goríyore aiccí de. Aziya noóile Abu Jahillare añí kotol goríyum, ar noóile Abu Jahillar átor mazé añí cóhid ói zaiyum goi." Ín hone hoó de? Gura fuaye. Ebela hotá yían hoói no toré, banda háttun uggwá fua asé de, íbaye dhak mari hoó de, "Ó sasa, one Abu Jahillare sino né?" Etúnor mazé íbare juab der, hoó de, "Tui Abu Jahillare keén goittí?" "Ó sasa, Abu Jahillare keén goittám hoi faro né? Aziya añí góttun e hotá gán wada goríyore aiccí de, ze Abu Jahillaye añárar nobi jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Mokka Corif táite kotol goríbolla duuraiyé, Mokka Corif táite beca beci tokolif ókkol diyé, e Abu Jahillare hoó de añí kotol goríyum bóli hoi wada goríyore aiccí. Hoó de añáre ekka dahái do na." Etúnor mazé Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhu hoó de, ebela sukore zettór mazé muúmikká diyé, saádde Abu Jahille hataror mazé gura uggwá loiyóre, oçá háttun kafer ókkolore hatar thík gorí dir. Ebela kafer ókkolore hatar zettór mazé thík gorí de, Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhur nozor ó Abu Jahillar ikká foijjé. Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhu engoriyóre át tuliyóre bóliya, "Ór loiyóre dahái dede fua dunuware, tuáñra dunuzonor tolob, motolob ziba asé, tuáñra dunuzone zare talac goror, óde íba ó samne asé de uwá gurar uore, e íba ari Abu Jahilla." Óde Abdurrahman bin Auf rodiyallahu taala anhu formadde, óde añí át enguriyóre tulli diya, óde áttan lamaibar fúañti fúañti, óde añí óde át lamai no tori. E fua dunuwa enguriyóre duran maijjé de, óde zendilla hoilla ciyara urham mare. Hondilla duran maijjé de? Añára ká? Ó bazi ól, decór mazé accílam de thaimot. Duzon lunding giyé de farat. Hozon? Duzon, duzon. Ítara tabbe zara asé, ítara mehmandari gorér. Pablik zara asé, ítara e duzonor dóre fara sáriyóre arekkánot giyói. Añárar endilla no zindigi goijjí de. Sahabaye keram ókkol endilla goríyóre zindigi no goré. Sahabaye keram ókkol kafer ókkol dekíle fissá no za. Kafer ókkol dekíle muúmikká zaito de. Ó Arkanor musolman ól, aziya gura gura fuain ine duri zaiyóre keén goijjé de hoi faro né? E Abu Jahillare bóle ekzone gura saiyóre toluwar mari, ar gurare félai diyonor baade, arekzone bóle Abu Jahillar théng saiyóre toluwar mariyóre félai di. Yar fore tara dunuzone Abu Jahillar gordonare toluwar mariyóre ekkán rok rakiyóre Abu Jahillare meçir mazé bicái félaiye. Tóile ekka ekka bahádur accíl né beci bahádur accíl? Aziya sahabaye keram ókkolor sifot ín zodi añárar bútore no aiyé, honódin añára decór mazé wafes zai no faijjum. Ya eçé hoó de hodún hoó de huzur, Añárattú ze háte háte ín bad di na. Bangla sorkar loi, Borma sorkar loi biri añárar decót dura dibo hoódde no na. Endilla uggwá hotá bout bosór no soler de. Soler ne no soler? Zaibálla beci issá toiyar no na Allah dile? Keén hoón? Zaibálla toiyar no re, duror maze sorkare zodi tarálla hotábattára hoi añáráre decót loi zai dile, zaibum goi de no na? Beggúlon toiyar. Hoçé zaita? Manúic uggwá bóle untún gedottún atikka añárar ere Siyole gira asé duwa. Siyole girattún e duror maze untú diti no diyóre hál fara ibálla hálor maze lami giyói báitta. Ebela báitta lamiyóre nowalaré dhaki hoódde, tui añáttu bazi zedún tiya bagos, toré edún diyum ni, tui ekka añáre uçí Bangladecór hañsat foóñsai disi na. Aiccé, ita hálor hañsar maze aiyóre hoódde, ó bazi, no tui ittar no lamis, añáre tiya 500 de. Hone hoódde? Nola. Ite hoódde uçá gat foraite añára 10 tiya di diya na, tui 500 tiya hoódde íba ki hotá? Na, tuñí hoiyó de no né? Añáre zedún magi edún diba buli, tiya 500 diya foribó. Ite hoódde añí no dim. 500 tiya dine faijjó mai. Dine faile nottú no lamis. Barabari dite, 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 dite gonthá 4 gonthá ói giyói tará dunuzonottún. Ela nola hoódde añí tuáñre, tuñí zodi añáre tiya 500 tiya no dile, tuñí añáre, añí toré ziyántu tullí wa, toré añí yían maze zaiyóre lama diyum boi. Ziyántu tullí, yían maze zaiyóre lama diyum boi. Uththílle báitta no zuaijja? Báitta. 4 gonthá fore óile baki fuzzuar óiye, naki bára táki giyói? Fuzzuaijja zodi se ite ziyántu uththí yíantu lama diyé óile, ite hoçé lamibo hon lage? Hoçé lamibo? Hálor fúañr maze no óibo? Tui añára zará Bangla sorhar, OIC, ICC court, ítara añáralla buliyóre, Borma sorhalla hotá hoiyóre decót loi zai dibo hoódde. E hoçé zaiba de? Báitta uçí zuaijja hálor lama diyé fán óibo. Ki añára endilla gorí zaiyum? Naki sahabaye keram ókkol zeén gorí giyé eén gorí zaiyum? Tóile añárattú endilla gorí za foredde óile, añárattún hoiyí de endilla goríyóre sahabaye keram ókkolor sifot ziín asé, iín añárattú luwa no foribó? Loi faribá de taráttu losai. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore kobul gorí louk. Toi huzur, añára thík asé, training training dilam, beggún añárattún mozbut óiye ri. Añárare zodi bairor dece modot no goille, añára átiyar hoçé faiyum? Yían uggwá hotá nái abba. Decór maze zaiyóre lorai goitte átiyar no laibo né? Laibo de no né? Hoó de huzur, añára átiyar hoçé faiyum? Ruáingga hodún? Bangladecór maze ehón kempor maze hodún asé? 12 lak. Fottí zonore 1200 tiya, 1300 tiya matá gona mace mace háiddo der né? Der. 1300 tiyattún 100 tiya. Ho tiya? 1300 tiyattún 100 tiya. Fottí zone zodi mace mace, ek macot 100 tiya nizor decór maze nizor zobin loibálla, nizor górgan faibálla, nizor modorasa gín kúlibálla, nizor alok kétir maze al goríbálla, 100 100 tiya dola gorí no faijjó? Ho tiya óibo mace? Ho tiya? 12 lak. Ho tiya óibo mace? 100 zodi 100 tiya dóri dile 10,000. Óine no? 1000 dile? 1000 dile 1 lak. 1000 dile hodún? 1 lak. 1 lake dile? 1 lake dile 12 lak bóle. 1 lake 100 tiya dóri dile ho tiya? 100 lak. 1 lake 100 tiya dóri dile ho tiya? 100 lak. 12 lake 1200 tiya dóri diye. 100 tiya dóri 12 lake diye. 100 maze 1 lak tiya ódde óile 1 lakot, 1 lakor maze 1 kuthi tiya ódde óile 12 lakor maze 12 lake 100 tiya dóri dile ho kuthi óibo? 12 kuthi. Endilla zodi ek bosór dola goille, Arkanor maze zobin asé de yíanor maze átiyar añçai faribá né? Keén hoón? Faribó né añçai? Añárattú matát gole né? Noká goler? Ó bazi ele, mana bát háidduwa, ín to hontú aiyér hóbor nái. Mana rizik faidde ín hái, matát demak ódde bodoli giyói. Musolman ódde íbattún, akole ódde manúic ókkolore giyan di zana foribó, torbiyot di zana foribó, akole, akole. Fottí ekzon zar zar moto tete báfi só na. Añára beggúnore báfi sai, 1300 tiyar mazé 100 tiya zoma gorí dóile decólla 12 kuthi tiya ek mace dol óde, ek bosór mazé ho kuthi tiya dol óibo? Óde zor añárattú Pakistanor modot no faile añára decót keéngorí zaiyum? Pakistanor modot kiyólla lagedde? Allah pake añára beggúnore buzíyore amol goríbolla bóli toufik ata formok. Ekkán, yián ek lombor, sáhaba ekram ókkolor sifot. Dui lombor, añárar bútore ei thiañ ibá tulíbar ekkán bebosta no ór yián zani né? Ekzon ar ekzonore biccác no gorí. Añárar bútore biccác ziyán asé yián uçí giyói. Ó bazi, mahallar mazé imam sáb, imam sábore kodor goré de hozon asé? Beggúne kodor gorí de né? Sá kodor gorí de, át tuli sá. Ó, alhamdulillah, cukuriya. Góror mazé bou aníballa, dózor bou diballa 50 tikka ceri hodún baiththó de uá. Imam sábore hozone diyo, át tulo sai. Hozone diyo? Ére zodi fusár loile, hóde uçá tui fañs ottó nomás foror imam sábor fisé, imam sáb fore uçá dawot no dodde, ekkán ceri no dodde. Hóde beça, añáttu góror mazé ze manúic dawot diyí, manúic cín bicí izzot wala, dhoóñr dhoóñr manúic, foicá wala, ítarar mazé zodi imam sáb aiyé de óile, añár ekkán izzotor háni no óibo né? Har izzotor háni ódde? Mela goródde ítar. Hotá hoiddé buzón né? Endilla fottí bec issá góror mazé nái, no goré. Ó bazi, tottú buzí luwa foribó de yián ki hoi faron né? Tui to ettór ekkán mela goillí, edún manúic dawot dilí, mosóitor imam sábore dawot di no faródde óile, efzahanor háfez sábore dawot di no faródde óile, mahallar ulamaye keram ókkole dawot di no faródde óile, yián buzí lo de, tui zetó lak tiyar hóssa goijjós, híinor mazé Allah Rabbul Alamine zendilla goríyore hamaiyóre goittó hoiyé, endilla hamani no de, harami de etolla Allah Rabbul Alamine alem ókkolore tor harami hanattú basaiyóre raikké de. Tui buzódde añár izzot zargói de etolla. Tor izzot zargói de no. Ere to wohí no aiyér ulamaye keram ókkolólla. Allar nobi zobanat asé. Allar nobi zodi ze kaferor ere zaile, "Ya Rosulallah, ín no háiyo, ínor mazé harami asé." Ere wohí aiyér ni imam sáb taralla? Allah hoódde wohír dorhar nai. Ze mela goijjé, taró loiyóre añí tar hanattú añí añár bonda ókkolore hefazot gorí rakím. Aijjó de mahallar mazé yián buzí loiba de, ze góror mazé mela goijjé, 50 tikka, 100 tikka ceri baicce, íba zodi se alemore dawot no de, bazi ól buzí loiba de, ítar góror mela goijjé de íba halali thiañ loi no goré, harami thiañ loi ere goijjé. Allar nobi sahabaye keram ókkol, Allah Rabbul Alamine tarar sifot boyan gorédde, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Óde sahabaye keram ókkol, endilla accíl de kaferor mukabelar mazé faáror dóilla. Óde ekzon arekzonor dormiyanor mazé óde fanir dóilla. Ekzon arekzonor dormiyanor mazé hondilla accíl? Fanir dóilla. Honikkaye fanir golócor mazé ekkán hoor buraiyé de óile, fani inke alok óite aizagói naki hooror fúañti uçí aizagói? Aizagói né no zagói? Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "المؤمنون كجسد واحد." Ó gura duniyar musolman ól, zará foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Zará Robbul Alaminore iman ainno de musolman ókkol asó, Allah Robbul Alaminore iman ainno de musolman ókkol asó, hoóde tuáñra beggún ekzon arekzonolla hondilla ói faro né? Hoóde tuáñr gaa zendilla, hoóde tuáñr musolman báiyo endilla. Ken? Ishtaka ainuhu, ishtaka kulluhu. Ó bazi ókkol, añár sukor mazé uggúa balu foijjé dé, añár suk hoñcórar dé, añár áte hoódde ekká gorí óre suk uggúa dholi féla, thenge hoódde suk dholile noóibo, dhaktoror hañsé zaiyóre uggúa sibazor loiyóre sukor mazé dé, hoór né nohoór? Suke duk faiyé dé, áte rasta dahái der. Suke duk faiyé dé, thenge rasta dahái der. Ó Arkanor musolman ókkol, Allar nobi formadde, uggúa musolman loi ar uggúa musolman loiyóre hoóde endilla. Zodi se suke duk faiyé dé óile átottún hoctó lage, suke duk faiyé dé óile matáttu hoctó lage, endilla uggúa musolmane duk faiyé dé óile, e musolman ókkol zedún asé, óde beggúne duk faiyé dé endilla ófan. Fottí zonottú buza foribó tokolif yián. Yára ín buzí né? Ín buzí né? Ekzone arekzonoré zulúm gorát táki. Añárar bútore ettefakiyoti nuaiyé dé diyan harone, howan. Diyan. Ó bazi ókkol, maramari dile hoijja íba tái zagói né náki gom ói zagói? Gom ói zagói né no zagói? Ere rastar mazé añáriyóre kélar fua duwa, mariyóre fua uggúar matá façi félaiye, taratori mazire bisar dito giyé. Mazi óbare dhakiyóre hoódde, uçá tor fuaye bóle itaró fua uggúare mariyóre matá façi de félaiye. Toi maziye hoódde, zettót matá façi félaiye, hoódde tui hoódde fua uggúare daba taba gorí de guni. Kessú thiañ hoódde fua uggúalla bóliyóre degói. Yá baade baforé hoódde, ó bái, monor mazé kessú nuainno, fuainde fuainde hoijja diyé atikká ói giyé. Yá baade ar hoijja asé né? Asé né? Noká maton, asé né yár baade hoijja? Nái. Allar Arob ókkole formadde, "Jarahatus sanani laha iltiyamu. Jarahatus sanani laha iltiyamu. Wala yaltamu ma jarahal lisanu." Ó musolman ókkol, óde ekzone arekzonore uggúa kuf maijje, óde kufor zohóm yián bóri zagói. Óde kintu uggúa musolmane ar uggúa musolmanore zubane ekkán hoctó dile, hoctó yián ar mootor baade uddú no fora. Fora né? Honikka ó bazi gail tail dile keén lage? Hoódde ó bazi, ite añáre gail dil de, añáttun yián no, mootor fore hoilla de meçiye no háibo. Hoó né no hoó? Éilla bicí nái? Endilla diyan biyaram asé. Howan. Diyan. Yíanoré thani loi de, añárattú yá muúntu Romzan aiyér diya, Romzanor mazé hami ne goitte zut. Ze guná ínoré añára guná bóliyóre no buzí. Guná bóli no buzí. Hoóde huzur, guná bóli kiyá no buzí to? Asé. En hodún guná asé, ziínoré añára guná diyó hoi no fari. Étolla dine raite 24 gónta ín gorát táki. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "Wailul likulli humazatil lumaza." Wailun. Wailunor maana óilde Allah Rabbul Alamin jahannam banaiyé de, ekkán jahannamor nam óilde wail. Dui lomboror mazé wailor maani gorédde Hozorot Allama Acrof Ali Thanvi sáb rahmatullahi alai. Wail óde íba jahannamor uggúa emon far, zibár mazé Allah Rabbul Alamine en azab ókkol raikké de, hóde ze azabore jahanname dekíyore, jahanname Allar dorbaror mazé dua goré de, "Ó Allah, tui wail far íbar mazé ze azab ki raikkós sá, e azab ínottún aññí jahannamore ekká goríyore hefazot goris na." Hone magedde dua ín? Jahannome mager de Allattún. Tóile ekka ekka hóraf óibo né, beci hóraf óibo? Te Allah Rabbul Alamine formadde, "ويل لكل همزة لمزة." Óde añí ó maincólla buliyóre wail jahannamot yián toiyar goríyóre raikki. Óde dui kisimba, tin kisimba maincóre wail jahannamot diyum. Ere bútore ek lomboror mazé humaza, dui lomboror mazé lumaza. Humazar mani, lumazar mani. Dini anor mani óilde ek lomboror mazé gibot gorón, dui lomboror mazé ekzon arekzonoré hínsa goríyóre hotá hon. Ekzon arekzonoré ki gorí hotá hon? Hínsa goríyóre hotá hon. Ek lomborot gibot gorón, dui lomboror mazé ki gorón? Hínsa gorí hotá hon. Iín añára Ruáingga koumor bútore asé né nái? Ó bazi, zaga yíanor mazé aiyóre hone hínsa gorí hotá hoóde hoi fare né? Moulud gorí saiyó na. Ítar loi zodi moulud goillé, mone hoóde ítarar tan loi zaiyóre kumpánire di, ítar endilla ekkán hoóde añí fitu tuni banai faittám. Kiyá? Íte decór mazé bañcor do gas háitte háitte átor mazé zot boi giyé de uá, íinor mazé ítar át baziyóre ítattún utai faribó hoón laiggé de, endilla ekkán fóni banaibálla saádde. Íte yó hínsa gorí hotá hoó. Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu, Islamor cúru cúru zeto mazé musolman ókkolore kafer ókkole tokolif der, te miyanor mazé Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu notun notun musolman ónor baade kafer ókkole beci hocto diye Hozorot Belalore. Keén hocto diye? E hocto ín aziya Ruáingga koume foóra félaiye de, Ruáingga koumore yó borabor endilla gorí aró hocto diye. Dinor duijja, ret balur mazé neçai, Hozorot Belalore, ottún fattór di, fattór mazé eén gorom foredde, Hozorot Belalor gusto siri siri zargói. Éçe abbar gonda hísabe juwan ókkolore, kafer ókkolor juwan ókkolore gonda hísabe maribálla buli óre thík gorí di. Endilla gorí zulum goredde thaimot Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhuye Hozorot Belalore kini loiye de 10,000 e zomanar thiañ, ar uggúa Hozorot Belalor dóilla gulam bodolar mazé diyóre Hozorot Belalore azad goríyóre loi. Tóile Hozorot Belal Abu Bokkoror gulam óiye né no? Óiye de no né? Ek dinna Abu Bokkore fáñca goríyóre hoódde, "Ya Aswad bin Aswad," en hoiyé. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu bicí hala accíl. Ebela en zettór mazé hoiyé, toi ki hoiyé de? "Ó halaiyar fua halaiya." En hoiyé diya. Ebela en zettór mazé hoiyé, Hozorot Belalor dilor mazé ocánti aigiyé. Ocánti aiyóre Hozorot Belale zaiyóre Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añí Allar hañsé engoríyóre ki kusúri goillám? Añáre endilla goríyóre hala banailó de, aziya añáre Abu Bokkore halaiyar fua halaiya buli hoór. Ya Rosulallah, añár dilor mazé bicí ocánti lager, ehón añí keén goittám?" En hoi dilor mazé ocánti goríyóre Allar nobire zettór mazé bisar diyé, Allar nobiye hoódde, "Añár Abu Bokkore to manúic ókkolore hínsa gorí hotá hoóde éçe bútore no. Hoóde, ó Belal, tuáñre ekká gorí fáñca gorí hoiyé de óibo, tuñí yar loiyóre ocánti no óiyo, ocánti no óiyo." En zettór mazé hoiyé, bisar no goré. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu namaz kala goríyóre aigiyé, dilor mazé ocánti wanta aigiyé. Étunor mazé Hozorot Jibril aiyí hoódde, "Ya Rosulallah, añáre Allah Rabbul Alamine de feçáiye de tuáñr hañsé." Hozorot Abu Bokkore Belalore ze hotágan hoiyé, a hotá yían loi Belalor dilor mazé ekkán ocánti aiccé. Óde ocánti yían zodi Belalor dilot tái zargói de óile, Abu Bokkore zodi maf no saá de óile Belalottún, óde Allah Rabbul Alamin Abu Bokkor zodi se maf no saiyóre duniyaittú giyé de óile, ó Belale zodi dilor mazé yían rakí diyóre duniyaittú giyé de óile, añí Rabbul Alamine Abu Bokkorore jonnotot no diyum buli hoiyó. Aró hoiyé din. Hotá yían hoiyé de uggúa, íbaye lak lak thiañ diyóre kini loiyé de uggúa gulamore hoiyé de. "Ya Aswad bin Aswad, ó Halaiyar fua Halaiya," fáca gorí hoiyé dé, honó inca gorí óre hoiyé dé no. Aijja endilla mazé Allah Rabbul Alamine wahí de beçaiyóre hoódde, "Ó Allar nobi, tuáñra Abu Bokkorre dhakiyóre hotágan hoi do dé, Belaloré ze hotágan hoiyé, yíanottún Belalor hañsé zaiyóre maf sai felaito hoó. Zodi se maf no saiyóre zodi se Belalor dilor mazé hoctho yían tái zargói de óile, Allah Rabbul Alamin tuáñra Abu Bokkororé jonnot no dibo bóle." Ó bázi ókkol, endilla hotá aijja añára hodún hoi felair, hoói né no hoóir? Hoói né no hoóir? Eçé aiyóre kessú sóri goríyóre, foicá hamaiyóre kessú foicá óiye, otóba beçiré dhoóñr sóri diyé, íte góror mazé boiçá hár, taré te buzédde añáttun aró tuáñgor honíkka nái, íte rastar mazé honíkkaré lot failé, hórom magoinnaré dekíle mottor gorom ói zagói. Ó bázi ókkol, añára e jinis yían añáráre zaga yíanor mazé ainné dé. Zar zar bote te te tuáñgor, zaré te tuáñgor, tuáñgor buzí, zaré te dhoóñr buzí, añára hondilla dhoóñr. Hozorot Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún añára honíkka dhoóñr no. Zaré no banaito Allah Rabbul Alamine duniya yíanoré no banaito. Zaré no banaito Allah Rabbul Alamine zedún poigambor de feçáiye, ar poigambor ínoré duniyair mazé no de feçáito. Ítara fottí ekzonoré de feçái beccót. Allah Rabbul Alamine hotáganor wada loiyé dé. Ó mor poigambor ókkol, añí tuáñráre poigambor banaiyóre duniyair mazé de feçáidde hañsá, tuáñrattún añár Habib jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré poigambor bana foribó. Yían wada loi bade ítararé poigambor banai duniyait de feçáiye dé. E Allar nobi zettór mazé moótor októ zettór mazé aigiyói, Allar nobittú beca beci biyaram dóriyóre, Mosjide Nobir mazé zaiyóre házir ói no farer. Sahabaye keram ókkol perecan ói giyói. Sahabaye keram ókkol eén perecan ói giyói dé. Sahabaye keram ókkol hañder, hañder, hañder. Allar nobi Mosjide Nobir mazé házir ói no farer. Ettunor mazé Hozorot Ali karramallahu wajhahu Allar nobir dháke asé. Allar nobire, Allar nobi fusár lodde, "Ali, Mosjide Nobir mazé engorí uzor ká óiye, keén óiye? Keén óiye? Engorí uzor ká óilo?" Te ettunor mazé Allar nobire Hozorot Ali hoódde, "Ya Rosulallah, aijja one Mosjide Nobir mazé zaiyóre nuwas forai no farodde. Yíanor ocántiye sahabaye keram ókkol beggúne hañdedde." Ebela eén zettór mazé hoiyé, Allar nobi hoódde, "Ódo Ali, añáre ekká dóri dóri Mosjide Nobir mazé házir goró." Ebela Allar nobi zaiyóre Mosjide Nobir mazé házir óiye. Házir ónor baade Abu Bokkororé muntu di Allar nobi boiçár mazé nuwas adai goijjé. Adai gorónor baade Allar nobi foila tokor mazé uçí no farer. Memboror mazé tok hoó. Tinnúa, usol zibá asé íbar mazé uçí no fariyóre, nisor tok zibá asé íbat boiyóre. Sahabaye keram ókkolore hoódde, "Ó sahabaye keram ókkol, añár hañsé ekkán hóbor aiccé dé." Hoódde, "Endilla ya?" Hoódde, "Tuáñr hañsé ekkán hóbor, uggúa maincé, tuáñr uggúa hábibe tuáñr ekkán hóbor hoódde, tuñí bóle sailé tuáñr hábibor eçé zaiyó faribá, ar zodi sailé tuñí duniya yíanor mazé kiyamot foijjonto tái faribá." Hoódde, "Thaim yíanor mazé añí hoódde juab di dé. Hoódde añár hábib zibá asé, íbar lói añí dol óiyum." Mani ki hoiyé dé? Añár hábib Allah Rabbul Alamin lói mulakat óiyum, añí duniyaittú zaiyum boi. Eén zettór mazé hoiyé, sahabaye keram ókkol aró guzora cúru. Ettunor mazé Allah Rabbul Alamin Kuran Córifor ayat uggúa fori fúnadde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra añí duniyaittú zargói de yián lói perecan no óiyo, tuáñra ye mori zaiba goi, añárar age zedún aiccé beggún duniyaittú giyói. Te ettunor mazé Allar nobi sahabaye keram ókkolore hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, añí tuáñrar hañsé aijja bout bosór foijjonto tuáñrar nobi boniyóre, tuáñrar zimmadar boniyóre, tuáñrar woli boniyóre, añí tuáñrar hañsé aiccílam. Añár torfottún tuáñra zodi se honíkkaye átottún, zubanottún hoctho faiyé de tákile, añí hoctho yíanor bodola dibálla bóli toiyar, tuáñrar bútore honnúa asó sai, tuáñra zibá asó íba tíai zagói." Étunor mazé Hozorot Ukasha rodiyallahu taala anhu tíaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, aññí onottún ekkán hók fair, hók yíanor bodola añáre onottú diya foribó. Hók yíanor bodola añáre diya foribó." Hoódde ki? Hoódde Bodoror loráir mazé aññí jihadot giyí dé thaimot, onor gúra loi, añár gúra loi eré gecageci óiye dé thaimor mazé, onor átor mazé uggúa laçí accíl dé, laçí uwá loi eré añár uggúa fit saiyóre bari maijjíla. Hoódde bari íbar bodola aññí fair, tuáñttún añáre, onottún añáre bodola yían di za foribó. Haré hoiyé dé? Allar nobiré. Étunor mazé Hozorot Umore hoódde, "Ó Ukasha, tui hattú bodola loibálla soódde? Tottú zodi bodola lowa foille aññí Umorottú lo." Abu Bokkore hoódde añáttu lo, Usmane hoódde añáttu lo, Aliye hoódde añáttu lo. Étunor mazé Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó sahabaye keram ókkol, tuáñra endilla goríyore perecan no óiyo, perecan no óiyo. Ukasha, añáttu hók far, añáttu hók yían diyóre za foribó. Ó Ukasha, tui zettór mazé toré bari maijjí de yíanor bodola loibálla sór, aññí toiyar así, tui añáre bari íbar bodola táiyore, tui añáre ódode bari mariyóre bodola loi féla." Ebbe zettór mazé hoiyé, Ukasha rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rosulallah, bari eto no fariyum." Kene? Hoódde aññí ze thaimor mazé Bodoror loráit zair, hoódde thaim yíanor mazé hoódde aññí uddá muddá accílam. Aijja to onor gaar mazé jubba asé, hoódde onottú jubba uwá kúla foribó, onottú fit uddá gorí diya foribó. En zettór mazé hoiyé, sahabaye keram ókkol beggún zar zar hañder. Ar honikka muk kúli no farer, Allar nobi hoódde na, honikka yíanor mazé mukabela no goríba, añáttu bodola yían di za foribó, hoódde añár jubba uwá ekká gorí kúlo. En hoiyóre zettór mazé jubba kúille, Ukasha rodiyallahu taala anhu fisóttun aiyóre zétka mariyóre Allar nobiré, zibá Allar nobir uggúa mohóre nobuwot asé fiçor mazé, íba saiyóre uggúa cuma diyé. Cuma di baade hoódde, "Ya Rosulallah, aññí onottú bodola loi fari dé. Aññí hon cánor manúic, aññí onottú bodola loitam? Aijja aññí bodola loibálla bóli ring goijjí dé no. Aññí onor zubanottú fúnni dé, ze honó uggúa añár ummote añár mohóre nobuwotoré cuma dibó, manúic íballa bóliyoré jahannam haram." Hoódde aññí hoódde yíanolla bóliyoré onor mohóre nobuwotor mazé cuma dibálla bóliyoré hoódde aññí hoódde onoré uddá gorá baiyí dé. Te tunor mazé Allar nobi hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñrattú zodi jonnoti manúic saitó mone óile, añár Ukasharé saiyó yá, añár Ukasharé saiyó." Aijja Allar nobir dún uggúa maincé, zibár hók Hozorot Adom alaihissalamor uore asé, har uore asé dé? Zibá añára beggúnor baf Adom alaihissalamor uore asé. Íbattú honikka hók fadde nái. Aijja íba yó dé duniyaittú zaibar cómot mazé, aijja yíanoré dhoraiyóre giyé dé, ar zonor hók kene aññí mari loi zaiyum. Háliya kiyamotor maçor mazé Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, atadruna mal muflis?" Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñrar bútore gorib honnúa? Tuáñra beggúnottún ekkán sual gorír, hoódde tuáñrar bútore gorib honnúa? Etunor mazé Allar nobire sahabaye keram ókkol beggúne juab dede, "Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata." Ó masa, ya Rosulallah, añárar bútore gorib honnúa hoi faronne? Zibáttu tiya foicá nái, zibáttu táiballa gór nái, fedíballa hóor nái, háiballa bát nái, íba añára beggúnottún aró gorib. Etunor mazé Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, "Qala innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamah." Ó mor sahabaye keram ókkol, duniyair mazé gorib honnúa hoi faronne? Tuáñrar bútore gorib honnúa hoi faronne? Zibá háliya kiyamotor maçor mazé zaibo, bi salatin wa siyamin wa zakat. Ó mor sahabaye keram ókkol, zibáye beca beci Kuran telawotor sóab loi zaibo, beca beci nomazor sóab loi zaibo, beca beci zakator sóab loi zaibo, beca beci sodkar sóab loi zaibo, beca beci ruzar sóab loi zaibo, kintu qad shatama haza, íbaye duniyair mazé manúic ókkolore galali goittó. Duniyair mazé manúic ókkolore ki goittó? Galali goittó. Obá de galali, ya baf fute honó hotá nái. Bafe futoré der, fute baforé der. Aññí dile Kutufalong wasor mazé zaidde, fuaye zuwa kélar de, ki kélar de bóle mobail loi, bafe lorali ki. Fuaye fissá firi oré hoddúr zai hoódde, alar fúañla sai, aññí toré félaiyi. Í cúdda baforé hoódde. Tá fusár loidde murubbi sáb, ibá tuáñr ki? Hoódde abazi hoódde, ibá hoódde añár fuare, añár bolot eri. Bafe hoódde. Hoódde ibá hoódde añár bolot. Cúddar baforé fute gail de. Allar nobi formadde, óde añár ummotor bútore beggún ottún aró gorib óibo de. Ar zibáye ín beggún loi aiyónor baade, óde manúic ókkolore galali goijjíl. Wa qazafa haza, óde manúic ókkolor hók mari goijjíl. Hók marir mazé manúic ókkolor izzotor háni gorá hók mari, manúic ókkolor mal dahati gorá hók mari, manúic ókkolor zobin hári nuwa hók mari, manúic ókkolor aibore tuaiyore duniyar muntu zahér gorá yián hók mari. Ó bazi, no de aibor de añárar Ruáingga koume. Góror dhake bou saité aile, to góror dhakor uggúa asé de beiye, 30 tiya gari bára hóssa di Kutufalong zaiboi. Zaror mazé bou zuitte accíl ítarar. Hóde, "Bái, tuáñr to bou zuitte giyé buli hór Ṭhéng Halir mazé, ói né?" Hóde, "Ó." Hóde, "Ibá añár góror dhakor to." To tuáñr góror dhak óile keén de? Tuáñr góror dhakor óile keén de? Hóde, "Maiyafua ibá to thík no." Keén goré de maiyafua ibá? Hóde maiyafua ibá endilla, maiyafua ibá fólanolla hóraf, maiyafua ibá fólanolla hotá hoó, dosanolla endilla gorí, hákikotor mazé maiyafua ín kessú no zane. Endilla tuhumot, endilla aib fudún hoó né no hoó? Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Man ayyara akhahu bi zambin lam yamut hatta ya'malahu." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi añár uggúa ummotor aibore zodi duniyar muntu zahér goijjó de óile, ó Allar bonda, hotágan monot rakíbi de, Allah Rabbul Alamine tor mootore ótun foijjonto no goríbo, ótun foijjonto no goríbo, zetún foijjonto e aib yián tottú zahér gorí no de. Tui ar zor zor bar aib ekkán zaiyóre hoór goi. Ó bazi, e hotágan monot rakíbi de. Tor zor bare Allah Rabbul Alamine duniyar muntu beizzoti goríyore, duniyar muntu hóraf banaiyore tore beizzoti gorí dahaibo. Añára endilla mazé beci issá ekzon arekzon loi hóraf, cúddor bái cúddor báiyor loi hóraf. Ó bazi, bái mori giyói, zaiyóre moulovittú fatuwa fusár loi de, "Huzur, añár báiyor ekká mora muk saité zaibi de." To tor báiyore tui mora muk sailé guná óibo niki? Hóde, "Huzur, báfi de, añár bái loiyóre, aññí loiyóre, háyate táite mata bula no accíl." To tui tor bái loiyóre, tui loiyóre, háyate táite ziyada táite tui tor báiyor loi no matos, mootor fore saiyóre, zaiyóre kella saá foré de, ebbe no zas. Cúddor báiye báiye hóraf. Cúde ekzone arekzonore hotá hoibar somot lehás no gorí de tolla. Lehás no gorí de tolla. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhumar hañsé zaiyóre uggúa maincé sual gorédde, "Huzur, añárar mahallar mazé duwá manúic asé." Hozon? Duizon. Hóde duwá manúic, ér bútore uggúa manúic óilde raitor ebbót tahajjudor nomaz foré, dine din bór ruza raké. Allar foroziyat zedur asé, beggúne adai gorí. Kintu manúiccúa en hóraf de, íbar zoriya mahallar manúic zedún asé, beggúne ocánti. Íbar hotá endilla gorom de, íbar hotá endilla, bebár endilla de, íbar hotáttun manúic ókkol en hono manúic nái zibá hoctho no fa, íbar solafira endilla de, en hono manúic nái zibá hoctho no fa. Hóde manúic íba endilla. Toi areggúa, hóde areggúa, fañs ottó nomaz sam foré, Allar foroziyat zin asé ín adai goré, kintu nofoliya hono ham no goré, ruzaye no dóre nofoliya, ratiya tahajjudor nomaz no foré, endilla bibinno dóronor nofoliya ebadot zin asé ín no goré. Toi kintu manúic íbar hásolot endilla de. Ó Allah, manúic íba zodi no táito, añárar mahallar mazé, hóde añárar bollok beggún ekzon arekzon loiyóre sira ói zaitoi. íbar hotá en moza de, íbar hotá en miça de, íbar solafira endilla de, hotá añára beggúnottún, e manúic íbar zoriya añára beggún mahalla badiyóre táki de. Te tunor mazé Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu fatawa der de, hoóde zibá raite raibó tahajjud nomaz foitto, zibá raite raibó dina din bór ruza rakito, kintu íbar zoriya zodi musolmane hosto fadde óile, hoóde íba manúic íba jahannamot zaibo. Zibáye raite raibór gúm za, Allar foroz yattin adai gore, dina din bór zedún ham gora fore gore, nofoliya hono ham no gore, foroz yattin adai gore, endilla zodi óiye de óile, manúic íbar zoriya zodi maincé cánti fadde óile, hoóde Allah Rabbul Alamin manúic íbare jahannamot, jonnotot dibo. Manúic íbare kiyót dibo? Jonnotor mazé dibo. Ó bázi ól, kessú amol gora no foribo. Nizor ahlak ziyán asé, yíanoré zodi banai, aññí loiyóre añár dháka asé de manúic loi gom tái fari de óile, aññí loiyóre mahallar imam sáb loi gom tái fari de óile, aññí loiyóre mazi loi gom tái fari de óile, maziye pablik loi gom tái fari de óile, añárar mahallar mazé honekkán ocánti no aibo. Ekzone ar ekzonoré zubane zodi hosto no didde óile, ekzone ar ekzone áte thénge hosto no didde óile, añárar bútore ettefak ziyán asé, yían zodi aiyé de óile, ó Arkanor musolman ól, zedin tuáñra beggún ek awaze hotágan hoiba, منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ منفعت بھی ایک ہے، اس قوم کی نقصان بھی ایک۔ حرم پاک بھی ایک، اللہ قرآن بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ کتنی بڑی بات تھی، ہوتے تو مسلمان بھی ایک۔ Añára Ruáingga koumor hóde bálai faida yó ekkán hotár uore, nuksan ó ekkán hotár uore. Añárar Kaba Córif hoón, Kaba Córif hoón. Añára nuwás foridde Kaba Córif ekkán. Dui lombor or mazé Allah uggúa, uggúa añárar uore Kuran nazil óiye de uggúa, añárar din ekkán, añárar Islam uggúa, añárar nobi uggúa. Ó Arkanor musolman ól, iín beggún zodi ek óiye de óile, Daktor Ekbale formadde, hoto boro ekkán hotá hoito hoi faro né, gura duniyar musolman zedún asé, hóde iín beggún ek óito buli ore. Hóde huzur, ek hondú óiyum? Añárar eçe sairgúa dol, ítara ek no, ítara beggún ek. Hóde huzur, sair dol ká? Añárar eçe mosjidor mazé thúni, oçá háttun fukor de uttor eggúa kúni, focím odde doin eggúa, uttor eggúa kúni, doin odde fuk eggúa kúni. Eilla sairgúa thúni asé de, sairó thúni zodi báñgi felaile mosjid yián táibo né? Táibo né? No táibo. Zodi se sairó thúni zodi se uggúa uor mikká, uggúa nise, usol nise óile mosjid ar gór yián bañdí faribó né? No faribó. Etodin foijjonto añárar hasolotor zoriya tará ekzon arekzon loiyóre muhálef accíl. Ín añárar zoriya. Kene? Bollokor mazé ekzon arekzon loi hoijja diyó, zaiyóre ek partyre bisar diyó, hoóde añáre folanar partyr fuainde maijjé. Hakikotor mazé folanar partyr fuainde hoóidde no fare. Ela ítara hoódde homá enke maribó buli hoi, ebela ítara hodún hotá hoiyé, zaiyóre hobi de, añára ítara zodi lot faile, endilla gorim buli hoi. Ela entun aiyóre eçé hoódde, uçá mone rakís, tore folanar party ítara kélaibó buli. Utiyo hoi no fare kessú, itiyo hoi no fare kessú. Mazotor hojjagan lagai diyé de añára. Azi Arkanor zedún dol ókkol asé, beggún ek óiye. Oba azi sairó thúni fuan óiye. Añára zodi se beggún ettefak óiyore, añára zodi se sát birali ba mari felaile, beggún ettefak ói, fariba zodi mari felai de óile, ítarar ar usol nise táibo né? Fari mara ki? Aññí edde onottún ekzon arekzon loiyóre, insa gorí hotá hoó, iniros gorí hotá hoó, goribore insa gora, tuangorore mana, endilla alemore insa gora, iín zodi félai di, añára beggún zodi fari boni zai goi de óile, añárar Arkanor mazé Ruáingga koumor gór bonite beci cómoi nai, olfo cómoir mazé gór banai, añára zaiyóre cántir sáte tái faijjum. Ó bazi ól, añárattún ín nai de tolla, añára azi eto bosór foijjonto engori hosto faidde. Kiyólla engori ore, zar zar bodde dhoóñr manúic kuwalai de. Ó bazi, bage áñtiye de bañdorore hoódde, áñtiye bóle bañdorore hoódde, hoódde aññí tottún aró bari. Aró hoódde. Bañdorore áñtiye hoódde. Áñti dhoóñr né bañdor dhoóñr? Tóile saite saile bañdorottún áñti dhoóñr, áñti barik no né? Bañdore hoódde aññí tottún aró barik. Bañdore hoódde aññí tottún aró barik. Kene? Ítara dunúzon hojja diyóre bisar bái no fare. Zaiyóre fesaiyaré zaiyóre bisar diyé. Fesaiye bisar goródde hoódde, aññí tuáñrar bisar essá tor gorí ni, tuáñra age arekkán hotá dóro. Ki? Hoódde uamma de ekkán hál dehón nuá? Hoódde dekír. Hál yíanor ukkul uggúa am gas dehón né? Dekír. Gas íbar agam mazé duwá gula dehón né? Dekír. Hoódde zaiyóre ezzon uggúa uggúa gula bari anó, zaríba te aníbi de. Ezzonor uggúa arezzone no aníbi. Ela hálor mazé zaiyóre saádde, hál bicí mur, hál bicí dhoóñr. Bañdore báfedde aññí zodi hál yíanot zailé, mazé zaite zaite dhufi zaiyum, eçé lamibar surot nái. E hone báfedde? Bañdore. Ela bañdore yían mazé tíyai táikke uá. Áti añsuri aiyóre gasór goijjar mazé aiyóre dúc marer. Ere agat honó hóbor noór. Hoódde yá am keéngorí fariyum? Bañdore hálor goijjat báfedde hállan keéngorí fariyum? Átiye báfedde am ibá keéngorí fariyum? Ela báfite, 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 bañdoijjaré itattú laibó de yían átiye báfedde, añáttu zodi gula ibá lagedde óile hámaha haré laibó? Bañdoijjaré laibó. Bañdoijja zodi no tákedde óile, aññí ettú gula ibá fari no faijjum. Yárfore zaiyóre, ela bañdoijjaré zai hoódde, "Ó bái, aññí toré fargará diyum né, añár gaa uore tuli loi, tui ekká añár gula uwá ekká fari dicá na." Accá, thík asé. Bañdoijja zaiyóre gula dunúwa fari, tará dunúzon aiccé. Hál faraiyóre aiccé. Fesaiye hoódde, gula ainnó né? Hoódde ainní. Zaríba te te ainnó né ki, ezzonottú arezzonor laiggé. Hoódde, e duror mazé bazi giyé. Toi fesaiye hoódde, aññí tuáñrar bisar gorí né ki, tuáñra ki tuáñra buzí faijjó? Hoódde, añára ki añára buzí faijjí. Keén buijjós? Hoódde, aññí bañdoijjattún aró barik no, átiye hoódde. Bañdoijja hoódde, átittún aró barik no. Kiyá? Hoódde, añáttun bañdoijja hoódde, hoódde hál faraibar cómot hoódde añáttu hoódde átiré laiggé, gula faraibar cómot hoódde átittú hoódde añáre laiggé. Ó bazi, áti edde bañdore zodi se ekzon arekzonor boro no ódde óile, ó Ruáingga koum ól, aziya gór nái, tor nái, sahara nái, honó ekkán nái, cúde nizottú 500 thiañ óiye, nizor beçire souri diyóre kessú boiçár mazé hoór, kiyólla arekzonor íza gorí hotá hoódde? Toré tui foicá ola gua olodde, tuangor gua olodde, tui engori óre boiçár mazé souri goródde, musolman hoóde inoré noó to. Gairot ola musolman hoóde, maiyafuaindóre souri didi tararé noó. Musolman hoóde ibá honnúa ói faré né? Zibáye nizor beçir gaar mazé uggúa masí boiye, yíanoré bordac nogoré, ítara hoóde musolman. Íte hísa gorí óre hotá hoó. Aijja Arkanor musolmanor juwan bura bái bondú ól, añára decór mazé accílam de maa bóinain hondilla accíl. Soledde zobana ibát zedún maiyafuain sóori gorér, maiyafuain ín loi añárar zarár fordar bútore asé maa bóinain. Ítarar loi alga furuccúa maton nan ek dobol guná ódde óile, zedún maiyafuain sóori gorér, maiyafuain ín loi fordawala maiyafuain maton nan dui dobol guná óibo. Kene? Kene? Alga furuccúa uggúa zaiyóre fordawala maiyafuain íbar muúntu zaiyóre honó hotá hoi faribó né? Nofaribó. Algalottú honó ekkán hotá endilla hotá, dawot diya, zenar uzu dawot diya, íbaré biraibálla algalottú hotá ín hoó zaibó? Íba aró fordawala maiyafua óiye de fúnibo né? Nofúnibo. Ó bázi ól, berakor mazé sóori goródde maiyafuain íne zaiyóre fua uggúa óiye 6 mac, ho mac? 6 mac. Zaiyóre hoódde, "Ó bóin, ya fua óiye de ho mac óiye?" "6 mac óiye." Añáre eçé uggúa giyé. 6 mac óile, tóile fua de aijjó bicí gura, tuñí honó kaáth táth estemal goró né? Aññí neçar mazé así. Aññí torár mazé aiyí hoódde ki kaáth? Hoódde huzur, hoódde bacca to aijjó gura, ar uggúa zodi feçot ódde óile hoctho noóibo né? Aññí to hoctho noóibo. Tui zibá siyasot dór, íba hallá hoibár né, íba tollá. Kiyá? Íbar to fua ódde íbar girós asé. Añáttu fua uggúa óiye, íba har en hoilé folana molor en hoi faribó. Tottú fua óile har hoibí, í kaáth tottú laibo de, íbattú nolaibo. Rasta íba eçé dahái nodis. Yá bade rasta ki dahái diyé de? Uggúa fuaré, masum fua feçot ódde, íbaré kotol goríbolla rasta dahái diyé de maiyafuaye né ki ar zone? Maiyafuaye óile no. Aijja ze maiyafua rasta bái neeler, maiyafua íba, zará góror mazé maiyafuain zena gorér, ítarattún ar bura. Kene? Kene? Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, "لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن." Hóde ze honó uggwá maiyafua zena goré, ze honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua zena goré, aine zena goré de thaimor mazé manúic ókkolor kolbor mazé iman no táke. Ki no táke? Iman no táke. Ó bazi ól, iman zodi no táke de óile, ze honó uggwá maiyafua góttu baire neille, Allar nobi ar ek hádisor mazé formar de, "إذا خرجت المرأة من بيت زوجها، من بيت زوجها." Hóde ze honó uggwá maiyafua nizor góttun otóba nizor zamair góttun neille, keéngoríyore, "معطرة أو مزينة", ator lagaiyóre, kúcbu lagaiyóre, ar ze atoror kúcbu morotfuaindor gaa mazé, nakor mazé zadde óile, ó bazi ól, maiyafua morotfua hodinore Allah Rabbul Alamine banaiyé de, maiyafuaindor kúcbu inore fúñibálla, morotfuaindore banaiyé de kiyólla? Maiyafuaindor kúcbu fúñibálla. Ó bazi, tuñí zodi ator diyóre maiyafuare góttu neelai diyó de, ó musolmanor jowan ól, musolmanor murubbi ól, aijja nizor zorba góttu neele de, maa góttu neele de, zorba góttu neele de, íbaye zodi ator diyó de óile, atoror kúcbu alga furi fuaindore zadde óile, endilla en hodún dheres finde, en hodún hoor finde, ze hooror baáttu saile bútore dahá za, baáttu saile bútore dahá za, otóba en hodún hoor finde de, ar ze hoor ine cúndor de, alga furuc fuaindor otóba do bazi, bura hale mojjada nuwas no fori, tirasar moto tiyai táke. Eke akó tiyai de ki? Hoto bazi ekka gori tiyai asé na, jomaat ekka gori bade óile ókana. Te tottú ere ki gora foredde? Ó bazi, ehón 4ta baziya, hoto no, asar azan dibar thaim ótiri. 4ta baziya, bera ko sórittún, maiyafuain zaibo de, ine ekka saibálla. Ó bazi, tui buro giyó goi, tore ki bái ine, tore nozole tel no marer, tore ki bái ine sai. Hoto bazi, nozole tel no marile keén óibo? Mon to bura no. Ki bura no? Mon to bura no. Aijja ze maiyafua morotfua zena goredde halotor mazé, iman no táker buli hoór. Ó musolmanor maiyafuain morotfuain, aijja nizor góttun beçire neelai didde. Ó musolmanor maiyafuain ól, aijja tuñí góttu neelodde, ator lagai, kúcbu lagai, endilla dheres findiyóre góttu neelodde. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e maiyafua íbaye binna bozorot neeledde, yián to aijja górot aiyé foijjonto, هي كذا وكذا، يعني زانية. Óde maiyafua íbaye zena gorer. Maiyafua íbaye ki gorer? Tóile maiyafua íba góttu neeledde óite, ó bazi ól, góttun abbar góror mazé wafes aiyé foijjonto, e maiyafua íbar córiror mazé, kolbor mazé iman táibo né? Táibo né? Allah no gorók zodi ze maiyafua íba ettunor mazé mori giyói, ó Allah, maiyafua íbattún kolima nosib óibo né hoó sai? Óibo né? Yar fore dui lombor mazé maiyafua íba zena goré de, yáttu aró keén bura só. Maiyafua morotfua zena gorér, Allar kobira guná goittó hoiddé no. Ó Allah, yián ekkán kobira guná. Kintu maiyafua zibá góttu neeler zena gorér né no gorér? Gorér. Arekkán hotá buzó. Añárar Ruáingga koumor cótor mazé 90 góror mazé telakor mosola soler né no soler? Bou sári félaiye. Ya eçé to bou sára, maiya morotfuainde to sára no foré. Maiyafuainde sárile fori zagói bóle. Kiyá? Córiyot accíl de, tiañ foicá hóssa gora foré de morotfuainde goríbo. Ela morotfuainde zettór mazé tiañ foicá hóssa gora foré de goré, tóile morotfuainde telak dile foittó de. Ya zaga yiánor mazé aiyóre, 1200 tiañ morotfuallá yó, 1200 tiañ hallá yó, maiyafuallá yó. Ek góror mazé bóle manúic uggúaye bazar goittó zade zuhuror for óite neele ni, aiyé de ecáror baade. Tar din bouwe hoódde, "Ó futuinnar baf, aijja ekka gorí sóoro boro aiccó na, ar zodi se tuñí zodi nuaile, fua bá lozoniya tuáñr fúañti, fuare bazar gorí diyó, yar fore tuñí zeén goríba gorógoi." Aiyóre baf-fut dunúzon aiccé tir rassar mudat. Zuhuror baade 4ta baze, eçé attú berai koi sóori maiyafuain zaibo duwa, íba mouka íba loi tiyai dekí. Elai tin saát táki fua fisóttu kúttar, "Ó bazi, aiccí na, bazaror thaim zargói dóro né?" Babe hoódde, "Ó fut, arekká tiyai asé na." Ar hoto mad abbar hoilé, abbar hoódde, "Ó bazi, aiccí na, ó fut, arekká gorí tiyai asé na." Ebela éilla hoité, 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 ebela e tunor mazé Moórottú zettót mazé giyé fuaye hoódde, "Abá, aijja azi no giyé de no né? Taratari aci na, za bazar gorí loi giyé." Bafe duror mazé fuar uzu no asá, fissá no firiyóre suar uggúa mari de félai de fuare. Ela fua hañdi hañdi bazar sára górot za, maaré hoódde, "Ó ma," hoódde, "aññí bazar sára aigí goi de hañdi hañdi." "Kiyólla?" Hoódde, "Toré hone maijjé?" Hoódde, "Babaye maijjé de." "Kiyólla maijjé de?" Hoódde, "Aññí babaré bazar goittó raikké de tolla." "Te tor babe ki goré?" "Baba ki goré de hoilé tui de hoijja dibi falla." Hoódde, "Hoó sai ki goré de?" Hoódde, "Zuhuror baade óite moórottú rastattú maiyafuain añáre din sai dekí de. Beçi fai ar tá añáttu hoódde dobos gorí bañdí félai, aijja tor baba aiyók." Ela baf zettót mazé aiccé, "Ei, tui aijja etodin ki gorór na age no zanilé aijja zani faijjí." "Ki? Ki?" Rastar mazé zaiyóre zuhurot óite, ecár tom boi tákode, maiyafuain só goródde. Tui en buijjós falla, aññí tó toré sára aññí soli no faijjúm. Eçé uggúa bosón hoóde no fúno? Maiyafuainde hoóde bóle, hoóde añár hotá mozin solilé bála, ar noóile toré endilla zamair dorhar nái. Aññí óilam de 500 zomin, añáttu sarar homi nái. E maiyafuainde hoóde. Tui en buijjós falla, tui sáitte fan sáribi fán aññí boói táikkum, dorhar nái, aññí toré tin talak de félai. Ín hone diyé diya maiyafuaye. Ebela ite yíanoré buijjé de, kempor mazé aiccí de, kempor mazé maiyafuaye fuan, aññí yó fuan, age córhar accíl de, age maiyafua. En hísabe cóman odikar, tóile maiyafua dilé foribó falla buli ói ite bába cúru. Bábite bábite fuañijja fuaré zai hoódde, hoódde, "Abe, aijja ham ekkán óiye." "Ki?" Hoódde, "Añár bou añáre sári félaiye." Toi tor bouwe toré sáijje de óile, íin sinta gorá no forer. Kempor mazé siyasi hoiyé de no fúnon né? Hoóde zam, eçé zamanar mazé hoóde sára hoóde, Ruáingga kempor mazé honíkkalla nái. Toi zodi tor dile no buzór de óile, tor bouwe diyé diba tor gaat táki diri. Tottú zodi yíanor mazé monor mazé ocánti lagilé, tui zaiyóre bour uggúa tin no dogói. Tóile dunuwa fuan fuan ói zaibi. Yá íte zaiyóre bour uggúa hoódde, "Ó bóin, aññí toré honó notun gorí diddo no, aññí toré bicí ador gorí, tui añáre tinnúa ziín diyós, íin aññí toré fírai dilam, aññí toré tinnúa de félailám." Yárfore zindigi bór ítara zenar mazé mubtala óiye né no? Yían har zoriya óiye? Maiyafua zibá rasta bái neeler, maiyafua íbar zoriya óiye. Háliya kiyamotor maçor mazé, ze góror mazé talak loiyóre, talaki zindigi gorér, endilla nazayez zindigi gorér, íinor juab ek lombóror mazé maiyafuar bafottú diya foribó, dui lombóror mazé cámi táke dóile zamaittú diya foribó, tin lombóror mazé maiyafua íbattú diya foribó, zibáye baáre neeliyóre, endilla goríyóre, manúic ókkolor dil búlar, mon búlar, ocánti kempor mazé loi aiccé, maiyafua íbattú diya foribó. Aijja fottí zonor góror mazé, fottí uggúa fua, enguriyóre naforman óiye. Ó bázi, añárar góror mazé enguri naforman óiye dé, nizor maa zibá asé íba córiyot mozin no solé dé tolla. Allah pake añára beggúlonore nizor maa bóinaindóre fordar bútore gelaibálla, sahabaye keram ókkolor zindigiré añára cúndor goríyóre, ítara keéngoríyóre zindigi goijjíl, éndilla goríyóre añára zindigi goríyóre, muhajir hísabe muhajiri zindigi. Yárfore mujahid hísabe mujahid ókkolottu ki gorá foribó? Íin añára beggúlore zar zar moto tete báfiyóre saiyum, imam sáb tarattú fusár loiyum, ulamaye keram ókkolottu fusár loiyum, añárattú ehón añárattú goríbar ki? Ek lombóror mazé añárattún sokto ówa foribó, dui lombóror mazé añárattún ettefak ówa foribó, tin lombóror mazé añárattún sahabaye keram ókkolor arekkán giya asé, aziya añár cómoi céc ói giyói, Allah Rabbul Alamin ar zodi toufik de dóile, yíanoré yíantu dórim. Añára beggúlon ettefak, ettehador sáte bazi ól, añára zodi ettefak no ói dóile, e óite kiyamot aiyé foijjonto nizor decór mazé zai no faijjum. Kiyá? Sahabaye keram ókkole ze zindigi goijjé, añárattú zindigi íba gorá foribó. Noóile, ó bazi ól, añára hoóidde, ere zomana, digital zomana ói giyói. Ya íin Allar nobir zomanat goijjíl de, íin zodi añára ya gorí dóile, añárar maincé fool no hoibó né? Na. Añár bútore yián aá foribó de, aññí zedún ham goríyum, íin beggúlon añár koumottú ówa foribó de, ó bazi, íbaye goródde yián bála ham. Aññí ze zagar mazé mujahid boniyóre fára bonni, aññí zaga yíanor mazé maincóttun eén buzá foribó de, folana tara fára táikke de, aziya aññí aramor sáte gúm zai faijjum, duar meliyóre gúm zai faijjum, yá eén noó to. Ekzon arekzon loiyóre, ettefak ettehador sáte táibolla Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aijja añára zará rasta gáçe táki giyói,